Il y a des voix qui ne s'éteignent jamais. Celle d'André Herrero continue de résonner bien au-delà des stades, dans le cœur de tous ceux qui ont un jour touché un ballon ovale. Le rugby français perdait l'un de ses plus nobles serviteurs, un homme de valeur, un guerrier du terrain devenu une conscience morale. De Toulon à Paris, de Mayol au village du Sud, son nom évoque l'honneur, la fraternité, la passion. Dans ce grand reportage, nous revenons sur les derniers instants d'un géant, ses mots déchirants avant de mourir, la ferveur populaire de ses adieux, le dernier combat d'un capitaine face à la mort et l'héritage d'un homme qui fit du rugby un art de vivre. Le soleil se couche sur la rade de Toulon, baignant la ville d'une lumière dorée. En ce 24 octobre 2025, le temps semble suspendu. Dans une chambre discrète de l'hôpital Sainte-Anne, un homme se prépare à son dernier combat. André Herrero, 87 ans, légende du rugby français, pilier du RC Toulon et ancien troisième ligne de l'équipe de France, s'est éteint paisiblement, entouré des siens. Sa respiration ralentit, mais son regard est toujours aussi vif, celui d'un capitaine qui s'est donné à fond pour la vie. Né en 1938 à Puisserguier, dans l'Hérault, dans une famille d'origine espagnole, André Herrero a appris dès son plus jeune âge l'esprit de travail et le sens de la solidarité. Fils de républicain exilé, il a grandi dans un environnement où la dignité et le travail étaient sacrés. C'est sur les terres accidentées du Sud qu'il a forgé sa légende. En 1963, il rejoint le RC Toulon, un club à son image, célèbre, puissant et passionné. Il s'impose rapidement comme le cœur de l'équipe. Fort, courageux, mais aussi fin stratège, il incarne le rugby classique, bâti sur la sueur, la fraternité et le respect. Pour les supporters, il était le seigneur des rouges et noirs. Pour ses adversaires, il était le roc. Et pour ses proches, il était tout simplement André. Derrière son air rude se cache une profonde humilité, un sens aigu de la justice et une rare gentillesse. Ses paroles ont du poids, car elles émanent d'un homme qui a vécu, combattu, perdu et gagné sans tricher. Ses dernières heures furent marquées par cette noblesse. Selon ses proches, il murmura d'une voix faible mais assurée « Ne m'oubliez pas dans le vestiaire. Le maillot, la chanson, la camaraderie, qu'ils survivent à moi. » Une phrase simple mais touchante qui résume à elle seule l'essence de toute une vie. Jusqu'à son dernier souffle, Herrero n'a pensé qu'au collectif, à l'esprit d'équipe, au lien invisible qui unissait les gens sur le terrain. Le médecin, ému, a raconté « Il ne s'est jamais plaint. Il voulait mourir dignement, comme il avait vécu sa vie, dignement, fidèle à lui-même. » Dans la chambre, la lumière de l'après-midi se reflétait sur les murs blancs. Une photo du stade Mayol trônait sur la table de chevet à côté d'un vieux ballon de football. On raconte qu'il aurait posé la main sur le ballon avant de fermer les yeux. Un ultime geste symbolique, presque sacré, un ultime adieu. Pour les Toulonnais, l'annonce de sa mort fut un choc. Les réseaux sociaux furent immédiatement submergés de messages d'amour et de gratitude. Une légende s'en est allée, écrivit un internaute. Un homme vrai, un frère de rugby, ajouta un autre. Ces mots exprimaient une émotion sincère et brute. Pour André Herrero, ce n'était pas seulement 22 sélections en équipe de France. Il incarnait une certaine image du rugby français. Courageux, fraternel et profond. Dans les cafés toulonnais, toutes les conversations tournaient autour de lui. Certains se souvenaient de ses attaques légendaires, d'autres de sa colère face à l'injustice ou de sa franchise effrayante. Mais tous évoquaient le même souvenir, celui d'un homme authentique, un homme intransigeant. Il disait toujours ce qu'il pensait, même si cela mettait les gens mal à l'aise, confiait un ancien coéquipier, mais derrière cette voix forte, il avait un grand cœur. Ses proches se souviennent que, la veille de sa mort, il prononça ces derniers mots, jouer pour l'honneur, pas seulement pour la victoire. C'était son testament moral. Dans un monde du sport, souvent dominé par l'argent et les projecteurs, ces mots résonnaient comme une leçon de morale. De son côté, André Herrero n'a jamais recherché la gloire. Il recherchait la sincérité dans ses gestes, la sincérité dans ses combats et la fraternité dans les vestiaires. Ce soir-là, tandis que la nouvelle de sa disparition parcourait la France, un silence s'est abattu sur le stade Mayol. Les projecteurs étaient éteints, mais les gradins semblaient encore habités. Le vent marin portait un léger écho, celui d'une foule imaginaire scandant son nom. Dans le cœur de Toulon, son souvenir s'est figé comme une flamme. Celle d'un homme qui, même dans la mort, reste debout. André Herrero avait souvent dit que la vie ressemblait à un match. Il faut accepter les plaquages, se relever et continuer. Et c'est peut-être cette philosophie, humble et courageuse, qui explique pourquoi sa disparition bouleverse bien au-delà du monde du rugby. Car il représentait une époque où le sport n'était pas un spectacle, mais une aventure humaine. À l'heure où les hommages s'organisent, une chose est sûre, son esprit continuera de flotter au-dessus du terrain, dans le cri des supporters, dans le fracas des mêlées et dans le respect des silencieux des anciens. André Herrero n'est plus, mais son dernier match, celui de la mémoire, ne fait que commencer.
Sous l'image du rugbyman indestructible se cachait un homme d'une profondeur rare. Pour comprendre la portée de ces derniers mots, il faut d'abord comprendre celui qu'il était loin des terrains. Un homme d'engagement, de valeur et d'une humanité bouleversante. André Herrero n'était pas seulement un joueur, il était une conscience du rugby français. Né dans une famille marquée par l'exil espagnol, il grandit dans un univers où l'on apprenait à se battre pour exister. Son père, ouvrier et militant, lui transmit très jeune le goût de la justice et du travail bien fait. Ses racines populaires ont façonné son caractère, têtu, franc, mais profondément loyal. André, c'était la voix du peuple, confiera plus tard un journaliste toulonnais. Quand il parlait du rugby, on entendait aussi parler la Méditerranée, le vent, la terre, les hommes. Son arrivée à Toulon, au début des années 1960, fut un choc pour le club. L'homme imposait par sa carrure, certes, mais surtout par sa manière d'être. Sur le terrain, il galvanisait les siens. En dehors, il prêchait la solidarité. Pour lui, un vestiaire n'était pas un lieu de rivalité, mais de fraternité. « On gagne ensemble, on perd ensemble », répétait-il, la main posée sur l'épaule d'un coéquipier. Son regard, sévère mais bienveillant, suffisait à rappeler l'essentiel, le respect du maillot. Mais Herrero, c'était aussi un tempérament de feu. Les anciens se souviennent de ses coups de gueule contre les dirigeants, de ses prises de position tranchées. Il n'acceptait pas les compromissions. Le rugby n'appartient pas aux financiers, lançait-il un jour à un journaliste. Cette phrase, restée célèbre, résume son combat. Préserver l'âme du sport contre la tentation du spectacle. À une époque où le professionnalisme envahissait les stades, Herrero incarnait la résistance d'un rugby authentique, où la sueur valait plus qu'un contrat. Derrière cette apparente dureté, il y avait une sensibilité immense. Ceux qui l'ont côtoyé de près évoquent un homme pudique, parfois mélancolique. Il aimait la littérature, la musique, la mer. Souvent, après un match, on le voyait s'isoler quelques instants dans les gradins vides, comme pour retrouver le silence après la tempête. Il disait « Le bruit du stade, c'est beau, mais le silence après, c'est sacré ». Cette phrase, prononcée des années avant sa mort, prend aujourd'hui une dimension presque prophétique. Sa famille raconte un homme présent, tendre, bien loin du colosse, que l'on croyait invulnérable. Papa n'était pas un dur, confie sa fille. Il pleurait devant un film, il riait d'un rien. Ce qu'il aimait, c'était partager un repas, une histoire, une idée. Son épouse, discrète mais toujours à ses côtés, se souvenait. Le rugby l'habitait, mais il ne voulait jamais qu'il nous éloigne. À la fin de sa carrière, il aurait pu se retirer dans le silence. Mais non, Herrero est resté fidèle à son rôle de passeur. Il devint entraîneur, mentor, chroniqueur, toujours habité par ce besoin de transmettre. Ses interventions sur les plateaux télé étaient redoutées. Il parlait sans filtre, mais toujours avec le cœur. « Je ne suis pas un sage », disait-il. « Je suis juste un homme qui aime ce jeu plus que tout. » Les dernières années furent de plus calmes. Il vivait entre Toulon et son Hérault natal, entouré de sa famille, de ses livres et de souvenirs. Les dimanches, il regardait les matchs à la télévision, commentant les mêlées comme s'il y était encore. Parfois, il riait, parfois, il soupirait. « Le rugby change, mais il faut qu'il garde son âme », répétait-il. Et quand la maladie l'a frappé, il a refusé la colère. « J'ai eu une belle vie », disait-il simplement. « Si c'était à refaire, je reprendrais le ballon. » Ce mélange de force et de douceur a marqué tous ceux qui l'ont approché. Un ancien coéquipier résume « Herrero, c'était un chef, mais un chef qui savait écouter. Et c'est peut-être là sa plus grande leçon, on peut être un géant sans écraser personne. » Lorsque la fin approcha, André Herrero resta fidèle à lui-même. Il accueillit la mort avec la même élégance qu'il accueillait la victoire, sans excès, sans peur, sans haine. Dans ses yeux jusqu'au bout, il y avait cette lueur que tous ses amis ont reconnue, celle d'un homme qui a vécu pleinement, sans jamais trahir ses valeurs. Et aujourd'hui, quand on évoque son nom à Toulon, ce n'est pas seulement le joueur qu'on salue, mais l'homme, celui qui, derrière la légende, cachait un cœur immense et une humanité rare. Lorsque la nouvelle de la mort d'André Herrero a été annoncée dans la matinée du 24 octobre 2025, c'est tout le rugby français qui s'est figé. La voix grave des journalistes, à la radio comme à la télévision, tremblait à peine. Sur les réseaux sociaux, les messages affluaient. Supporters, anciens joueurs, politiques, tous avaient un mot, une larme, une anecdote. À Toulon, la ville a perdu plus qu'un joueur, elle a perdu un symbole, un repère, un frère. Devant le stade Mayol, les drapeaux rouges et noirs furent aussitôt mis en berne. Très vite, un hôtel improvisé prit forme au pied de la grande porte d'entrée. Des fleurs, des bougies, des maillots, des photos jaunies, des billets de match conservés comme des reliques. On y lisait des mots simples, écrits au feutre tremblant. « Merci André pour tout ce que tu nous as appris. Tu étais la fierté de Toulon. Jouer pour l'honneur, disait-il. On t'a entendu ?» Les passants s'arrêtaient en silence. Certains priaient, d'autres souriaient tristement. Le soir, la ville entière semblait respirer au rythme du souvenir. Dans les cafés du port, on ne parlait que de lui.
Des hommes au visage buriné racontaient les matchs d'anthologie des années 1970, les mêlées sanglantes et les troisièmes mi-temps épiques. Les plus jeunes écoutaient, fascinés, comme si l'on évoquait un héros antique. Herrero, c'était un gladiateur, mais du peuple, dit un vieux supporter en levant son verre. Le lendemain, le RC Toulon organisa une cérémonie d'hommage ouverte au public. Dès l'aube, les supporters affluaient vers Mayol, certains venus de très loin. À l'entrée du stade, un immense portrait d'André, en noir et blanc, trônait au-dessus de la pelouse. On le voyait jeune, les yeux plissés par la lumière du sud, un ballon serré contre la poitrine. En dessous, une simple phrase, « Il a joué pour l'honneur ». Les tribunes étaient à la pleine. Il n'y avait ni cris, ni musique, seulement un silence lourd, presque religieux. Puis doucement, une cornemuse retentit. Les notes s'envolèrent, mêlant émotion et respect. Sur l'écran géant, les images défilèrent. Ses essais, ses plaquages, ses accolades, le public retenait son souffle. Quand apparut la photo de ces dernières années, assis sur un banc du port, un léger murmure parcourut la foule. Certains essuyaient leurs larmes. Les anciens du club prirent la parole. Jean-Pierre Elissalde évoqua un frère d'armes, un capitaine d'âme. Bernard Laporte parla d'un homme qui a porté le rugby dans son cœur jusqu'à son dernier souffle. Guy Novès, lui, rappela cette phrase qu'André aimait tant. « Il n'y a pas de petite victoire quand on joue avec le cœur. » Le stade éclata en applaudissements. Pas un cri, pas une ovation. Juste un battement collectif, un hommage digne à la hauteur de l'homme. Sur le terrain, une centaine de jeunes joueurs du centre de formation formèrent une mêlée symbolique. Casqués, concentrés, ils se lièrent dans un geste lent, silencieux. Le coup de sifflet résonna. Une minute plus tard, ils se relevèrent, le regard tourné vers le ciel. L'image fit le tour des médias, la jeunesse du rugby saluant son aîné, le passé tendant la main à l'avenir. À la sortie, les anciens coéquipiers restèrent longtemps à discuter. Certains riaient, d'autres pleuraient. André aurait voulu qu'on trinque, disait l'un d'eux. Et c'est ce qu'ils firent. Dans un bar tout proche, les verres tintèrent, les souvenirs affluèrent. Un homme leva son verre et murmura « À Herrero ». Il a plaqué la mort comme il plaquait un adversaire, sans peur. L'émotion dépassa vite les frontières. De Cardiff à Wellington, des clubs étrangers saluèrent la mémoire du Français. Le compte officiel des All Blacks posta un message sobre. « Respect to a true warrior of rugby, André Herrero. The game remember », même les journaux britanniques, d'ordinaire avares d'éloges pour les Français, publièrent des tribunes admiratives. Dans les jours suivants, les témoignages continuèrent d'affluer. Des lettres anonymes furent déposées au club. Des enfants, inspirés par son histoire, écrivaient « Moi aussi je veux jouer comme Herrero ». Les médias, unanimes, lui rendirent hommage. L'équipe titra « André Herrero, le dernier romantique du rugby », tandis que Le Monde écrivit « Il n'a pas seulement joué, il a transmis une éthique ». À Toulon, la ville décida d'organiser une marche silencieuse. Près de 10 000 personnes y participèrent, bougies à la main. Les cloches sonnèrent, dans la rade, les bateaux de pêche déclenchèrent leurs sirènes. Et à ce moment précis, la Méditerranée elle-même semblait s'incliner devant son fils. Les plus jeunes ne l'ont pas vu jouer, mais tous savent désormais qui il était. Car André Herrero, c'est plus qu'un nom dans l'histoire du rugby, c'est une manière de vivre, une leçon de courage, un souffle de sincérité dans un monde qui en manque tant. Et ce soir-là, dans le vent du port, on aurait juré entendre une voix grave, familière, murmurer « Jouez pour l'honneur, les gars, toujours ». André Herrero livrait son ultime bataille. Mais ce combat-là n'avait plus rien d'une mêlée rugissante, ni d'un affrontement sous la pluie. C'était un face-à-face silencieux, avec la fragilité du corps, mené avec la même dignité, la même fierté, la même pudeur que celle qui avait fait de lui une légende. Ceux qui l'ont accompagné jusqu'au bout racontent un homme lucide, courageux, presque apaisé, qui refusait de se laisser vaincre par la douleur. La maladie, insidieuse, avait fini par l'affaiblir. Ses pas étaient le plus lents, sa voix plus basse, mais son regard demeurait vif, d'un bleu profond, presque lumineux. Dans sa maison du Sud, il continuait de lire les journaux, de suivre les matchs à la télévision et de commenter les résultats du RC Toulon. Il s'inquiétait pour les jeunes, pour l'avenir du jeu. Parfois, entre deux silences, il glissait un trait d'humour, on court moins vite, mais on pense plus juste, disait-il en riant à sa femme. Le soir, il aimait s'asseoir sur la terrasse, face à la mer, une couverture sur les genoux, une tasse de café entre les mains. Le vent marin faisait danser les rideaux et la lumière de fin de journée caressait son visage. « C'est beau, hein ?» murmurait-il. Ces instants simples étaient devenus ses victoires. Loin du bruit des stades, il savourait la paix du quotidien, les rires de ses petits-enfants, les visites des amis venus saluer le vieux lion. Mais certains jours étaient de plus durs. La douleur revenait, implacable. Les médecins parlèrent de courage. Lui, il parlait de patience. Il faut encaisser, comme dans une mêlée. Plier sans rompre. Cette phrase, qu'il avait souvent prononcée à ses joueurs, prenait soudain un sens intime, bouleversant.
Dans les moments de fatigue, il fermait les yeux, respirait lentement, comme s'il comptait les secondes d'un match interminable. Ses proches se tenaient à ses côtés, silencieux, respectueux. Personne n'osait parler de faim. Lui pourtant la regardait droit dans les yeux. Un soir, sa fille lui demanda « Papa, tu as peur ?» Il esquissa un sourire fatigué. « Non, j'ai vécu, j'ai aimé, j'ai joué. Et maintenant, j'attends le coup de sifflet. » Cette sérénité désarmait. L'homme qui, toute sa vie, avait affronté les tempêtes, accueillait la mort comme une évidence. Il disait « Le rugby m'a appris à tomber et à me relever. Cette fois, je ne me relèverai peut-être pas, mais j'aurai bien tenu la ligne. » Ces mots, notés par un ami proche, résument la noblesse d'un destin entier. Dans les dernières semaines, il reçut la visite d'anciens coéquipiers. Ils évoquèrent ensemble les souvenirs, les tournées, les victoires, les défaites. On riait, on pleurait parfois. « Tu te souviens du match à Narbonne ?» lançait l'un. Herrero hocha la tête. « Oui, j'avais encore la boue dans les yeux, mais le cœur plein. » Ces échanges, simples et sincères, avaient le goût d'un adieu discret, pudique, à son image. Quand la douleur se faisait trop forte, il demandait qu'on ouvre les fenêtres. Le vent, le sel, les bruits du port semblaient lui redonner un peu de force. Il disait « J'ai besoin d'entendre vivre la mer ». Ce souffle, cette brise, c'était sa liberté, son ultime respiration de joueur. Un jour, il demanda à écouter le Sud de Nino Ferrer. À la fin de la chanson, il chuchota « C'est ici que je veux partir ». Les dernières heures furent douces. Sa femme lui tenait la main. Ses enfants étaient là. Le silence, seulement brisé par le murmure des machines, avait quelque chose de sacré. Vers 5 heures du matin, il se tourna vers elle et dit « C'est le moment, je crois ». Elle pleurait, il souriait, puis d'une voix presque éteinte « Dites à Mayol que je l'aime ». Ce furent ses derniers mots. À 5h42, le cœur d'André Herrero s'arrêta, paisiblement. Le médecin dira plus tard « Il est parti comme un capitaine, droit, sans bruit ». Le soleil se levait sur Toulon. Dans les ruelles encore endormies, un souffle nouveau semblait flotter. Celui d'un homme qui s'en allait sans jamais vraiment disparaître. Car Herrero n'a pas perdu son dernier match, il l'a joué jusqu'à la dernière seconde, avec honneur, avec foi, avec grandeur. Et quelque part, dans le silence de l'aube, on pouvait presque entendre le bruit d'une foule imaginaire se levant pour lui offrir, une dernière fois, une ovation éternelle. À la mort d'André Herrero, la ville de Toulon semblait au ralenti. Le port, autrefois animé, était silencieux. On parlait de lui à voix basse, comme pour se souvenir d'un membre de sa famille. À Mayol, le stade n'était plus un simple lieu de rencontre, il était devenu un sanctuaire. Des centaines de fleurs bordaient encore les marches et des bougies brûlaient toute la nuit, brillant dans l'obscurité, la même lumière qu'il avait portée toute sa vie, vive, résiliente et fraternelle. La mairie de Toulon annonça rapidement qu'une place porterait son nom, la place André Herrero. Une plaque solennelle fut dévoilée en présence de sa famille, d'anciens coéquipiers, d'élus et de supporters. Une citation qu'il répétait souvent y était gravée « Le rugby, c'est la vie, on tombe, on se relève, mais on n'abandonne jamais ». Ce matin-là, le ciel était clair et une douce brise marine soufflait sur la foule rassemblée. Sa fille prit la parole la première. Sa voix tremblait, mais son message était fort. Mon père n'était pas un héros, c'était un homme intègre. Il croyait que la grandeur résidait dans l'honnêteté envers soi-même. Un silence empreint d'émotion suivit ces mots. Puis les applaudissements s'élevèrent lentement, comme une vague de gratitude. Les médias nationaux continuèrent de lui rendre hommage. L'équipe, Le Monde et Var Matin publièrent de longs articles sur sa carrière. Les jeunes joueurs du RCT portaient des brassards noirs à ses initiales. Avant chaque match, une minute d'applaudissement était célébrée en son honneur. Et miracle, lors du premier match après sa mort, Toulon s'imposa 22-10. Dans les tribunes, on jurait avoir entendu son nom résonner. Herrero, Herrero. Mais l'héritage d'André s'étend bien au-delà du rugby. Partout où il passa, il laissa une trace dans l'humanité. À l'école, son parcours était raconté comme une fable moderne, celle d'un fils de classe ouvrière devenu un symbole national sans jamais renier ses origines. Dans les clubs amateurs, les entraîneurs citèrent souvent sa devise « Gagner sans humilier, se battre sans tricher, partir sans attendre », ces dictons simples, répétés de génération en génération, sont aujourd'hui gravés dans la mémoire collective du rugby français. Pourtant, les vétérans de Toulon continuent de parler de lui au présent. Pour eux, André n'a pas disparu. Il est présent dans chaque plaquage, dans chaque acclamation dans le vestiaire, dans chaque regard avant le début du match. Quand j'entre sur le terrain, confiait un jeune joueur, je pense à lui. Je me dis « joue comme Herrero ». Ce témoignage, parmi tant d'autres, en dit long. Son esprit était indissociable de celui du club. La Fédération française de rugby a également créé le prix André Herrero, décerné chaque année à un joueur qui a incarné les valeurs d'honneur, de solidarité et d'éthique. Une manière de prolonger ce qu'il a prêché toute sa vie. Le rugby n'est pas un métier, mais un code moral. Le premier récipiendaire s'exclama avec émotion « Je ne le connaissais pas, mais j'ai grandi avec son nom. Recevoir un trophée à son effigie, c'est comme serrer la main d'un géant. » Et puis,
Détail connu seulement de ses proches, avant sa mort, André laissa une lettre. Quelques lignes manuscrites, destinées à la famille, furent publiées quelques jours plus tard avec leur consentement. La lettre disait « Si j'ai appris une chose dans la vie, c'est que rien n'est comparable à l'amitié. Les coupes peuvent prendre la poussière, mais les visages des amis restent. Ne soyez pas tristes, continuez à jouer, continuez à aimer, continuez à chanter. Le reste sera laissé au vent. » Ces mots simples et émouvants ont ému la France entière. Dans le Sud, ils furent imprimés sur des banderoles. À Paris, ils furent affichés dans les clubs. À Mayol, ils sont désormais accrochés au mur, juste à l'entrée du vestiaire des joueurs. Un an plus tard, en 2026, un documentaire intitulé « Herrero, l'homme du Sud » sera diffusé sur France 3. Réalisé par l'un de ses anciens coéquipiers, le film retracera sa vie à travers le regard de ceux qui l'ont connu. Entraîneurs, amis, enfants, journalistes, le film se termine sur ces images. La mer, le vent, le stade et une voix lisant ses derniers mots. À l'écran, une phrase simple, « Il n'a jamais quitté le terrain ». Car c'est cela, au fond, le véritable héritage d'André Herrero. Pas seulement une carrière, pas même un nom, mais une philosophie. Un idéal, celui d'un homme qui croyait que l'honneur valait plus que la gloire, que la fraternité valait plus que la victoire, et que la sincérité, même dans la défaite, restait la plus belle des victoires. Aujourd'hui encore, lorsqu'un joueur entre sur la pelouse de Mayol, le public se lève. Certains disent que c'est par habitude, d'autres par respect. Mais ceux qui l'ont connu, eux savent pourquoi. C'est parce que, quelque part dans le vent du Sud, André Herrero est encore là. Invisible, mais présent. Fort, fidèle, éternel. André Herrero n'a pas quitté le terrain. Il repose désormais dans le vent du Sud, là où le rugby respire encore l'effort, la sueur et l'amitié. Son souvenir flotte dans chaque mêlée, dans chaque cri de victoire, dans le regard fier des jeunes joueurs qui apprennent à jouer pour l'honneur. En refermant cette page d'histoire, impossible de ne pas sentir cette émotion qui serre la gorge, celle d'un homme vrai, resté fidèle à lui-même jusqu'à la fin. Merci d'avoir partagé ce moment de mémoire avec nous. Si cette histoire vous a touché, abonnez-vous, laissez un commentaire pour lui rendre hommage et souvenez-vous, tant qu'on prononce son nom, André Herrero vit encore.